ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Ya Bismillah. Beylerim, yiğitlerim, boyumun uluları, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Hal yoluna koyulması gereken meselelerimiz vardır. Lakin evvela Alpbaşı olan Gündoğdu Bey'e söz vermek isterim. Kendilerinin bize diyecekleri vardır. Buyur Gündoğdu Bey. Allah nasip ederse toydan sonra Hayme anamla birlikte Artuk Bey'in tavsiye ettiği bir hekimi görmek üzere Erzurum'a gideceğim. Benim kolumun durumu muallaktır. Bu vaziyetteyken Alplerin de ahalinin de emniyetini tehlikeye atmamak adına ben baş alplik görevinden çekildiğimi açıklıyorum. Bu kararınız bizi hayli üzmüştür Gündoğdu Bey'im. Eyvallah beyim. Hayırlısı böyleymiş. Eğer siz de bir mani görmezseniz, iki obanın emniyeti için bu toyda baş alpin seçilmesini isterim. Hele ki Emir Saadettin ve Noyan'ın obalarımıza huzur vermeyeceği aşikarken. Ben Alpbaşı olarak Ertuğrul Bey'i görmek isterim. Tabii kendisi de uygun görürse. Ertuğrul Bey'imiz en doğrusudur. Alpbaşımızın Ertuğrul Bey olmasını isteriz. Doğrudur. Ertuğrul Bey Alpbaşı olmalıdır. Doğrudur. Eyvallah. Eyvallah. Her şeyden evvel böyle mühim bir vazifeye beni layık gördüğünüz için şeref duydum. Lakin bu vazifeden evvel hal yoluna koymam gereken başka meseleler vardır. Ertuğrul Bey'in baş alplikten daha mühim bir meselesi varsa muhakkak vakti gelince bize söyleyecektir. O vakit ben kendi adayımı açıklamak isterim. Sungur Tekin Bey. Sungur Tekin Bey, sen ne dersin bu işe? Beyler de uygun görürse bu kutlu vazifeyi şerefle taşımak isterim. Bir diyeceği olan var mıdır? Sungur Tekin Bey'in baş harfliğini biz de isteriz Hayme Hatun. Sungur Tekin Bey'in baş harp olması obaya güç katacaktır Hayme Hatun. Doğrudur. Sungur Tekin Bey'i alplerimizin başında görmeyi biz de isteriz. Tuğtekin Bey'im. Sungur Tekin gibi bir beyin baş alpliği bizlere onur verir. Eyvallah. Sungur Tekin Bey'im. Bu kutlu vazifen hayırlı olsun. Eyvallah. Hayırlı olsun kardeşim. Bela nereden gelirse gelsin, son nefesime kadar alplarımızın başında duracağımı bilmenizi isterim. Hayırlı olsun.